DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:02. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maraynood to sa Indogabos mga tugang ngunya na aldaw nin Lunes, Hunyo 9, 2025. Ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal. Nagkapirang aktibidades kan Bicol Loco Festival posibleng ikansela dahil sa raot kan panahon. Isinumiting sample ng sira na hali sa lugar na may insidente ng fish kill. Negatibo sa nakakaraot na kemikal sigun sa BFAR Bicol. DTI Bicol nagpagirumdum kan mga dapat ikonsiderar sa pagbakal kan mga school supplies. PRO5 nagtaoning pagmidbid sa mga personahes kan PNP Bicol. Sa lado National Department of Agriculture, pupunan sa Hulyo 1 ang pagbaba kan MSRP kan mga imported na bagas. Minority block sa Senado sisiguraduho na mapuon ang impeachment trial sa Hunyo 11. 911 National Emergency Hotline ilalarga sa masunod na bulan. 160 clinics pag-iimbestigaran sa no check-up medical certificate. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump nagpawagas na ni National Guard para pugulan ang mga protesters. Carlos Yulo nanggana ning ikapat na bulawan na medalya sa floor exercise sa Asian Gymnastics Championships. Mga tugang, iyan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Madepende sa panahon kung ipapadagos ang nagkapirang aktibidades sa gigibuhon ng Bicol Loco Festival puun sa Sabado, Hunyo 14 sagkod Lunes, Hunyo 16 sa Old Airport, Legazpi City. Sigun kay City Disaster Risk Reduction and Management Officer Engineer Ladi Azur, sa ginibong coordination meeting, nagkaiguanin kasunduan ang lokal na gobyerno kan Legazpi City asin pag-asa kung ligtas na maipadagos ang ibang aktibidades sa paabot na Sabado, lalo na ang pagpalayog kan hot air balloons. Sigun pa sa kasunduan, dapat na maaraman kan LGU Legazpi ang mga detalyes hali sa pag-asa, arog kan direksyon kan paros, anong oras mabago ang direksyon kan paros, asin kung gaano kakusog ini, tangani mapagplanuhan kung idadagos pa ang aktibidades, lalo na nagpuon na ang tag-uran ngunya na bulan. Sigun pa sa opisyal, ginibo ini tangani maibitaran ang anuman na insidente. Masiguro ang kaligtasan kan gabos na maatindir sa okasyon, asin maiwasan man ang mga insidente kan nakaaging taon kung sain may nagpasiring sa bako planadong direksyon ng mga hot air balloons. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Negatibo sa cyanide ang isinumiting sample kang sira hali sa lugar na may nairehistrong fish kill sa Calabanga asin Tinambak, Camarines Sur, basado sa ginibong inspeksyon kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol. Annex inspeksyon ginibo kan ahensya bilang simbag sa insidente ng fish kill kang nakaaging bulan kung saan ang negatibong resulta, ibig sabihin ligtas ang tubig sa nakakalaso na kemikal. Sa pinagigibong padagos sa monitoring kan BFAR Bicol sa paagi kan Fisheries Integrated Laboratory Section, napag-araman na may pinakaultimong
pag-inspeksyon kan tubig kang ahensya may positibong paglangkaw maning dissolved oxygen na dati nagbagsak sa hababang level. Ibig sabihin man kaini padit-diit na napapakarhay ang kalidad kan tubig sa nasabing lugar. Mientras nang pigi-enganyar kang ahensya ang publiko na maging mapagmatsyag asin aktibong makikooperar sa pagmantinir kang katubigan asin yamang dagat tanganing padagos ang kabuhayan kan mga parasira asin mapadagos ang kalidad ng tubig kan mga kadagatan na pinagagamit kan komunidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nagpagirumdom ang Department of Trade and Industry o DTI Bicol sa mga magurang na may planong magbakal nin mga school supplies sa mga maabot na aldaw na iprioridad na hilingon ang label kan mga babakalo na produkto. Sigun kay DTI Bicol Chief Consumer Protection Division Ruben Sumbon, kay puhan na hilingon kan mga parabakal ang brand name, ingredients, manufacturer's address, kung aprobado kan FDA ang produkto asin iba pa tangani masiguro na ligtas sa mga toxic materials asin daing pigpapabakal na may maraot na epekto sa salud ang gagamiton kan mga estudyante sa puon kan kralasehan. Apera kaini sinabi man kan opisyal na hilingon ang presyo kan nakasunod kung nakasunod ini sa nakatalaan na presyo na nakapalaman sa ipinaluwas na gabay sa pamimili ng school supplies kan ahensya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home C-Tab. Basta C, C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. Nagtaunin maiba-ibang pagmidbid ang Police Regional Office o PRO5 sa mga personahis kaini sa ginibong flag-raising ceremony kasabong aga sa PRO5 Grandstand, Campo Simeon A. Ola, Legazpi City. Pinapamayuhan ang seremonyas ni na PRO5 Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon asin kan command group kung sa tinawaning medalya ng kagalingan sina Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, Police Executive Master Sergeant Juni Mabini, Police Master Sergeant Jojo Monsalve asin Police Staff Sergeant Raymond Trinidad. Dahil sa naging matrayumpong pagkakaarestrar kan mga ini sa mga suspect na nagbalgar kang RA number 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act RA number 9516 o ang illegal possession of explosives asin kan Omnibus Election Code sa San Vicente Grande, Daraga Albay kan Malsugis ngunya na taon. Mientras na ang medalya na pagpuri man, ang itinaong pagmidbid kay Police Staff Sergeant Roda Lagamayo dahil sa pagtabang kaini na matawan ng first aid ang duwang individual na imbuelto sa aksidente sa dalan kan Barangay Balogo, Sorsogon City, kung sa insarong critical first aid ang siyang ginibo na nagresulta sa pag-stabilize kan sitwasyon kan mga biktima sagkod na mag-abot sa medical responders. Sigun kay Dizon, ang pagmidbid patunay na padagos na pagtupad kan PRO5 kang sa indang promisa na masirbinin bilog ang puso, may malasakit asin integridad bilang parte kan pagbilog kang sarong bagong Pilipinas. Nasa apat na eskwelahan sa bilog na rehiyon Bicol ang tatawanan nin pagbidbid kan Department of Health o DOH sa pamamayo ni DOH Secretary Dr. Teodoro Ted Herbosa katakod kan pinagigibong Brigada Eskwela Kick-Off Program sa Bakakay East Central School ngunya na aldaw. Sigun sa ahensya, tatawanin pagmidbid na kampyon ng kalusugan sa mga paaralan awards ang Hamurawon National High School sa Masbate, San Juan Integrated School asin Rinconada National Technical Vocational School sa Camarines Sur asin ang Folgueras Elementary School sa Camarines Norte. Mariresibi kan mga nasabing eskwelahan ang bawat bata malusog package, mga school cleaning kits, first aid kits, exercise asin sports kit asin iba pa. Mientras na pinagigibo man sa ngunyan ang blood pressure monitoring, random blood sugar monitoring, immunization, access TB X-ray mobile van services, asin iba pa sa DOH Bicol CHD Serbisyong Salud Bicolnon Health Booth na sa nagpapadagos na kick-off program kan Brigada Eskwela. Nasa siyang pasanang nagdadaralagan sa halangkaw na posisyon sa probinsya kang nakapagsumitir kang sa indang Statement of Contributions and Expenses o SOSE sa Commission on Elections o COMELEC Albay. Sigun sa pag-follow up kan DCGB News kang nakaaging aldaw sa ahensya, piglalauman ninda na bago ang ultimong aldaw kan pagpasa nagigibuhon sa Miyerkules, madakol na ang masumitir kaini.
Sinabi pa kang ahensya na mahigpit sindang masunod sa ultimong aldaw kan pagpasa kung sain ang nangganang opisyal na dai nakapagpasa ning sose. Dai tutugutan na makapag-asumir sa pwesto asin ang nadaugman na kandidato dai makakapagpasa kaini papatawan ning perpetual disqualification o andiin na pwedeng makadalagan sa anuman na posisyon sa gobyerno. Tinawan doon man kang ahensya na ang pagpasa kan sose sarong obligasyon kan mga nagdadalaga na kandidato nanggana man o nadaog dahil digdi nakakaag ang pahayag kang sa indang mga ginastos, iniluwas na gastos asin ididistribuer na sarong kandidato. Padagos na ang preparasyon kan gobyerno probinsyal kan Albay asin lokal na gobyerno kan Legazpi City para sa papaharaning selebrasyon ika-127 araw ng kalayaan asin ika-66 na Legazpi City Charter Day sa Huwebes, Hunyo 12. Pinanginota ni Albay Governor Baby Glenda Ong Bonggao ang sarong pagtiripon kung sain inatindiran ini kan mga personahes kan lokal na gobyerno kan Legazpi, TOG-5 Philippine Air Force, NAVFORSOL Philippine Navy, Philippine Army, Legazpi City Jail, Legazpi City Police Station, Bureau of Jail Management and Penology Legazpi, asin Bureau of Fire Protection Legazpi, tangani maisapinal na ang mga aktibidades sa selebrasyon. Kaibahan man sa nasabing tiripon sina Provincial Tourism Officer Dorothy F. Colye, Provincial General Services Officer o PGSO Grace T. Magdamit, asin Acting Assistant PGSO Engineer Elmer D. Ala. Ang tema kan selebrasyon ngayon na taon iyo ang kalayaan, kinabukasan, kasaysayan na may kamauwata na iparumdom ang importansya kan kalayaan pati na ang kasaysayan na naging parte kan pagkamidbid ka nasyon. Inilansar ni Santo Domingo Mayor-elect Bong Banda ang programang Handog para sa Bagong Santo Domingo na may kamauwata na madistribuir din mga libreng school supplies sa pampublikong eskwelahan puon kindergarten sagkod grade 10 sa gabos sa barangay kang Santo Domingo. Ang aktibidad pupunan sa aga Hunyo 10 sagkod Hunyo 14, ngunya na taon na singgigibuhon ang pagdistribuir sa Potenciano Gregorio Recreational Center asin sa mga barangay hall kan kada barangay. Sigun kay Banda, ang inisyatibong ini may kamauwata na masuportahan ang mga pamilya asin masiguro na ang mga estudyante preparado sa burukasan kan klase. Sa sayang Facebook post, mapuon ang pagdistribuir sa San Rafael, San Vicente, San Pedro, Pandayan, asin Kalayukay, Santo Domingo sa Hunyo 10, asin sa iba pang mga barangay sa mga masunod na aldaw kung saan ultimong aldaw naman sa Santa Misericordia, asin sa San Andres. Sigun pa sa opisyal, ang distribusyon pig-ekspektar na makakabinipisyo nin mga nagkapirang estudyante, asin nagpapatunay kang promisa kan bagong administrasyon sa lado kang edukasyon asin karahayan kan komunidad. Padagos na sa masunod na aldaw ang paglansar kan mga proyektong classroom sa Legazpi City. Sigun ini kay Legazpi City Mayor Alfredo Pido Garbin Jr. kung saan sinabi pa niya na parte ini kan pigtatawanan nindang prioridad kay bahan an Ako Bicol Party List na mapanuan ang mga kakulangan nin classrooms sa syudad. Sigun pa sa opisyal dahil tapos na ang election ban, dahil nang makakapugol sa pagpaimplementar ka nasabing mga proyekto kung saan magiging dakulang tabang ini lalo na sa papaharaning burukasan nin klase para sa school year 2025 to 2026. Preparado na ang lokal na gobyerno kan Kamalig para sa pagpuon kan Pinangat Festival 2025 sa aga, Hunyo 10 sa Kamalig, Albay. Sigun sa entrevista kan DCGB News kay Kamalig Mayor Carlos Erwin Caloy Baldo Jr., mapuon ang selebrasyon sa aga sa paagi ning banal na misa sa munisipyo. Pagkabanggi gigibuhon ang opening night concert kung saan may imbitadong mga national bands na One o I Belong to the Zoo as in Tropical Depression sa Noida Park alas 7 ning Banggi. Mientras nagigibuhon man kasabay ng opening night ang oath-taking kan mga bagong elihidong opisyal kang munisipyo. Ang Pinangat Festival mapon sa aga asin madurar sagkod sa Hunyo 24, 2025 kung saan magkakaigwan ng konsyerto ning pasasalamat asin adornong kamalignon awarding ceremony sa Noida Park alas 7 ning pagkabanggi. Mga tugang iyan po ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal sa ibang nasyon asin iba pa pagkatapos kaini. Uni na siya!
Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival malanding na sa maabot na Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport Legazpi City, Albay. Hot air balloons? Check! Mayon Sunset View? Check! Kalig music, fan flows as in beats na mapasuryaw sa imo nin more? Check na check! Kabus yan, mantang nagkakaon nin sili ice cream as in nagbabayli kaibaan sa imong tropa. Mari na, imbitaran ang gabos na barkada. Mag-irilihan kita sa Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival, Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport Legazpi City, Albay. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka nin kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Gusto mo maging criminologist? Forbes College ang makakatabang. Sinda nag-opresir din Bachelor of Science in Criminology sa kantidad na 12,000 pesos kada semestre. Barato ang tuition fee para sa freshmen as in transferees, alagad di kalidad na criminology education ang sa indong makukuha as in mae-eksperyensyahan. Patunay digdi ang 62.5% na passing rate kan Pebrero 2025 NLE. Ang Forbes College kumitido sa pagtabang sa mga estudyante na may plano na maging criminologist na abot kaya kan sa indong bulsa. Kaya, enroll na sa Forbes College. Sa kantidad na 12,000 pesos kada semestre, laog ka na sa kursong Bachelor of Science in Criminology. Ready to serve, protect, and lead. Sa iba pang detalye, mag-apod sa 0910-071-2286 o mag-email sa forbescollege.edu@gmail.com o kaya bisitaw ng Forbes College na makukuha sa Rizal Corner, Elizondo Street, Legazpi City. Balik po kita mga tugang sa Bareta alas 12 para sa mga detalyes kan mga Bareta sa lado nasyonal asin iba pa.
Pupuna na kan Department of Agriculture o DA sa Hulyo 1 ang pagbaba kan maximum suggested retail price o MSRP para sa mga imported na bagas. Sigun kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na magiging 43 pesos na ini kada kilo gikan sa dating 45 pesos kada kilo pagabot kan Hulyo 1. Dagdag pa kaini na nasabing lakdang bilang kasimbagan sa pagbaba kan global rice prices. Dahilan digdi, piglalauman na mababakal ang nasabing presyo nin bagas sa Rice for All program. Ipinahayag ni Senator Riza Hontiveros na sisiguraduhan kang Senate Minority Bloc na mapupuunan ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa Hunyo 11. Dagdag pa niya nagigibuhon ni Daang Gabos para ulangon ng anuman na lakdang para pugulan ang pagdangog kang impeachment case kontra sa Vice Presidente. Tinawaning doon ni Hontiveros na magiging wholesale betrayal na ini. Bako na sa nasa saindang constitutional mandate, kundi pati na sa mismong tiwala na itinaos sa indakan publiko. Magigirumduman na may nakaaging semana, may draft Senate resolution na ipinagdistribute kang mga senator para ibasura ang impeachment trial kontra sa Vice Presidente. Pagkatapos kang 19 Congress, inako ni Senator Ronald Bato de la Rosa na sa iyahala ang resolusyon na sa diri niyang inisyatibo asin tinawaning soft copy ang nagkapirang senador. Nakatalaan na ilansar kan gobyerno ang state-of-the-art National Emergency Hotline sa Hulyo bilang importanteng parte kan kampanya kan Administrasyong Marcos Jr. ayon sa kriminalidad o kontra sa kriminalidad. Sigun kay President Bongbong Marcos, biglalauman na ang operasyon kan Unified 911 Emergency System sa masunod na bulan. Sinabi kan Presidente sa iyang vlog na pinuunan ang pag-deploy nin mas dakol na pulis o ang pig-aapod na cops on the beat. Naging magayon man ang feedback kay ini. Sinabi kan mga tao na dakula talaga ang naitatabang kapag sinda maging trangkilo dagdag pang pahayag ni PBBM. Pigigibo naman ining emergency hotline as sin sigurado na sa Hulyo may lansar naman ini. Ang Unified 911 Emergency System nakatalaan na puunan sa National Capital Region, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Ilocos Region as in Central Visayas sigun sa Presidential Communications Office. Pigi-imbestigaran ng Land Transportation Office o LTO ang 160 accredited medical clinics na pigsasabing nag-i-issue nin mga medical certificate maski daing pigigibong aktual na check-up sa mga pasyente. Sigun kay LTO Chief Vigor Mendoza II na mapuon ng makaresebi nin mga show cause order ang mga klinika na nagkukondukta ni non-appearance issuance nin mga medical certificate na masunod o sa masunod na semana. Sigun kay Mendoza na malinaw na maski dei nagsairaron sa check-up sa nasabing mga clinics basta nagbayad tatawaning medical certificates. Tinawan doon ni Mendoza na sala ini asin sisiguraduhon kan sa indang ahensya na lapagon ang mga ini. Napagirumduman man ang ahensya ang medical certificate ang panginot na requirement sa pagkuha ni driver's license asin dapat sanang makakuha sa mga otorisadong pasilidad. Inaprobaran kan House of Representatives sa third and final reading ang propwestong ley para magkaigwanin mekanismo asin regulasyon sa pagdeklarar nin state of imminent disaster asin makapagtao nin magkakanigong aksyon digdi ang gobyerno sa botong 177-0. Sinabi ni House Speaker Ferdinand Martin G. Romualdez na panginot na autor kan House Bill number 11430 na kamauwatan kan propwestong ley na maiwasan ang pagkawara nin buhay, pagkawaraot kan mga propriedad, asin kabuhayan sa panahon nin kalamidad o emerhensya, maski ini natural o gibo kan tawo. Ang proposed Declaration of State of Imminent Disaster Act magiging dalan para ang national government, local government units, asin ang komunidad para makapagpreparar nin marhay asin magresponde sa disaster o natural calamities. Pahayag pa ni Romualdez na marhay na preparasyon asin aksyon makakapagsalbar nin buhay, propriedad asin kabuhayan. Pigtataawanin poder kan HB 11430 ang presidente na ideklarar ang state of imminent disaster sa sarong grupo nin mga barangay, banwaan, syudad, probinsya o rehiyon gamit ang mga giya na hali sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Pwede man magdeklarar ang local chief executive sa paaginin executive order base sa rekomendasyon kan lokal na DRRM, council o kan state of imminent disaster sa iyang jurisdiction.
Puminakol na sa 565 families o katumbas sa 2,191 individuals ang presenteng apektado ngunyan sa Region 3 asin maging sa Region 9. Inibase sa datos hali sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Hari sa numerong ini, 359 families o katumbas din daing mababa sa 1,366 individuals ang presenteng nagtinir sa so-along evacuation centers sa mga nasabing rehiyon, mantang 206 families ang paramientras na nag-i-star sa indang mga partidaryos o amigo. Mantang ang mga datos na ini consolidated hali sa 13 barangays gikan sa Central Luzon asin maging sa Zamboanga Peninsula. Apwera digdi 65 na mga kaharungan ang nairehistro na naraot darakan habagat. Padagos man ang ahensya sa pagtataon ni magkakanigong ayuda na kaipuhan kan mga apektadong residente. Bareta sa ibang nasyon, nagpawagas na ni National Guard si US President Donald Trump para pugulan ang mga nagkukondukta nin hiro protesta sa Los Angeles. Puon pa ka nakaaging aldaw, nagtiripon-tipon na ang mga protesters sa Immigration Holding Center sa Alameda. Iprinotesta ninda ang mahiwasa na pag-aresto ni Trump sa mga illegal na immigrants. Maabot sa 44,000 na katao na ang aresto kan mga federal immigration. Uminabot na sa 2,000 na mga miyembros kan National Guard para makontrol ang mga protesters. Napiritan na gumamit ang mga otoridad nin tear gas asin flashbangs tanganing mapugulan ang mga protesters. Kinondinar kan United Latin American Citizens ang paggamit ni Trump ni National Guard dahil magpapalala ini sa sitwasyon. Magigirumduman na hinigpitan ni Trump ang pag-aresto sa mga illegal na immigrants kung saan nagkapirang ribo na ang sa iyang pinadeport. Sa bareta niya to sa lado ng sports, sa giraray na pinatunayan ni Carlos Yulo ang sa iyang tibay sa floor exercise matapos matukdol ang sa iyang ika-4 na sunod na gold medal sa Artistic Gymnastics Asian Championships kang nakaaging aldaw. Nakuha ni Yulo ning 14.600 points sa final para daugon si Milad Karimi kan Kazakhstan na may 14.400 points, mantang si Moon Gyeonyong kang South Korea iyong nakarehistro ning 14.033 points para sa bronze. Sa kabilugan may tulong medalya si Yulo na sa kompetisyon. Gold medal para sa floor exercise kang Hunyo 7, bronze sa individual all-around kan Hunyo 6 as in bronze sa vault. Magigirumduman na nagtapos man si Yulo ning ika-7 pwesto sa rings. Mientras sa may duwa pang aparatos sa finals na entrance si Yulo, asin ini ang horizontal bar kung saan siya ang ultimong nakalaog sa finals, asin parallel bars man kung saan iyo siya ang ika-4 sa qualifiers. Naimbento kan sarong mekaniko sa Masbate ang jeep na kayang magbiyahe sa tubig. Ang mekaniko si Marlon Villanueva, hinali ang transmission asin iba pang piyesa kan lumang jeep tangani mapalitan nin mga parte na kayang maglataw sa tubig. Ang jeep kinaganan man nin pampalataw sa erarom na pinagagamit man sa mga pump boat. Sa Facebook reel kan sarong content creator na si Seth TV, mahihiling ang pag-test drive kan jeep na binahe sa dagat kan Isabel, Leyte. Binulok man muna ang jeep sa San Joaquin, Palo, Leyte bago inidagos na inilansar sa mas hararom na tubig sa Isabela kung saan napatunayan ang kakayanan kaining maglataw asin mag-isad sa dagat. Sigun kay Villanueva, babaloon manindang maibalyo ang jeep sa Camotes Island kung maging marhay na ang panahon. Istorya na iiba! Sarong grupo ni mga siyentista sa Loughborough University sa United Kingdom ang matrayumpong nakagibo ng smallest violin in the world. Sarong musical instrument na mas sadit pa kesa sa hibla ng buhok ang tao kung saan kaipuhan gamitan ng microscope tanganing mahiling. Ang violin ang ginibo sa platinum may halabang 35 microns as in lapad ng 13 microns. Para sa konteksto, ang diameter kan sarong hibla kan buhok nin tawo puon 17 sagkod 180 microns. Sigun sa mga eksperto, ginibo din daan micro violin. Bako tangani mapatunayan ang sa indang kakayahan, kundi tangani ipahiling na mas halangkaw na kalidad kang sa indang bagong nano lithography system. Sarong bagong teknolohiya na nagtataong dalan sa paggibo ni mga bagay na mas sadit pa sa sarong cell kang tawo. Flashback! Ngunyan aldaw Hunyo 9 taon 1904, ang Filipino general na si Artemio Vivora Ricarte
an inakusaran nin illegal na possession nin firearms, conspiracy, rebellion as sin insurrection laban sa mga Amerikano. Si Ricarte an midbid bilang Father of the Philippine Army kung saan siya ang naging Chief of Operations kan Puwersa kan Pilipinas kan Philippine-American War na nagpuon kan taon 1899. Naarestar si Ricarte sa Manila kan taon 1900 asin idineport sa Guam kaibahan ang mga lideres kan insureksyon. Si General Ricarte kaibahan si Apolinario Mabini asin iba pa ang natugutan na maguli kan taon 1903 kung saan si Mabini nagpromisa nin katapatan sa Amerikano alaga day natugot si Ricarte kung kaya day siya tinugutan na makatungtong sa Pilipinas asin dinara sa Hong Kong. Matapos kaini pasikreto siyang nagbalik sa nasyon asin pinamayuhan ang revolusyon sa Rizal Province. Mga tugang, iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta. Tinipon asin kinalap sa DCGB Newsbase sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz kay basin na Miss Jenny Macho Balyaran asin Miss Nicole Gloriane. Sa lado technical, katuwang tadyan po si Sir June Apolis asin si Mr. Jerome Nico Martinez sa tuyang IT. Social media writers Miss Shara Meleron asin Mr. Jimos Barrios. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Mega Force Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DZGB News Facebook page, DZGB YouTube channel, DZGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kang sa indong mga radyo, kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa, Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Always number 1. Always DCGB. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Salamat. Happy lunchtime. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan!